Silencio, chavales. Chavales. 3, 2, 1, tiempo. La camiseta de Bob Esponja. Yo voy por detrás, él se corre toda la lonja. Y corro con mi amigo Herrera. Esto es el Escorial con el Yasir Al Qaeda. Tronco, espera un momento, te desespero. Hablas de Bob Esponja porque a tu madre le lleno de agujeros, pero que flipas. Ah, encima le da un amarillo, pero tranquilo, me tiras de Bob Esponja, pues te acribillo. Sí, es tu seso cerebral. Los agujeros los tienes en el culo subnormal. Ya lo ves, te lo abren toda la noche. Yo traigo el reproche. Tranquilo, tío, te estampo contra la mampara. Tengo agujeros en el culo para cagarme en tu cara. Sí, te estampo contra la mampara. Si quieres, luego peleamos contra la ventana. Cállate, que te tiro al abismo. Tú te cagas y te cagas a ti mismo. Porque eres una puta mierda. Y tu madre, pues, es una puta cerda. Tranquilo, cabrón, si quieres viene el instinto homicida. Joder, soy un cerdo y te encontré en la pocilga. Te recogí, te cogí, hijo de puta, ¿qué dices en sí? Vengo aquí, tronco, para puto partir. Dice que es un MC. Se me ha ido. Dice que es un MC. 3, 2, 1, tiempo. Mira, primo, ¿de qué vas? Te voy a meter una hostia, te voy a poner la gorra para atrás. De jurado, Luis, te meto un buco y te pongo los dientes como el parchís. Yo. Tranquilo, en un momento me dicen el tiempo y te peto. Joder, tronco, me meto con él, no le faltéis más el respeto, por favor. Está recibiendo la paliza de su vida y encima se ríe de ti todas las pibitas. Tú le intentas copiar al KCO. Como mucho llegas al mandril del zoo. Como mucho llegas a una mierda. Y este chaval normal que pierda. Te calles, hijo de puta, en un momento deja que te pete. Tú vas al zoo, te cierran en la jaula y te lanzan cacahuetes. Cabrón, eres feo, pero de cojones. Y eres más feo pues que estar comiendo limones. Cállate, maricón. Yo vengo de África, te cato, soy un león. Y tú, pues, tonto. Última. Yo, Bueno, tío, contigo acabado por retrasado. Te tengo respeto porque un par de cojones le has echado. ¿Para qué nos vamos a engañar, chaval? Simplemente te he follado porque ha sido una venganza por mi compi el Frank. ¡Ruido! 3, 2, 1, tiempo.